Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, amek tettiliḍ? Aywa. Yawara. Wallah, ça va, lḥemdullah. Akken teẓriḍ, ass-akini, Crif Mellal yid-neɣ ad d-yekki. D acu isteqsi i tebɣiḍ ad testeqsiḍ fell-as Crif Mellal, asawaḍ ɣur-k? Ah, bah, ad d-iniɣ yiwen qbel fell-as, ad s-iniɣ ɛeslama-k à l'émission-agi-nneɣ, les supporters de la JSK. Oui. Merḥba yes-k, quand même, c'est un honneur pour nous, c'est ad tessiwḍeḍ ar dagi, ad tefkeḍ ṛṛay-ik. Oui. En même temps, nekkini, bɣiɣ ad s-iniɣ kan ɣef dagi, l'étranger, mi yezmer ad ixdem am Barcelone, ad ixdem des comptes bancaires pour la JSK. Dinna, quand même, la JSK, ils vont aider les supporters de la JSK, ils vont aider dagi l'étranger, ad ɛawnen la JSK. Absolument. Bla ma ceggɛen idrimen ar tmurt, mais ceggɛen dagi ar compte bancaire dagi, dans la banque. Dagi, l'étranger, am Canada, am Américain, am Fransa. Oui. On peut aider la JSK, parce que vu la situation i tmurt tura, ça va pas. Et la JSK, elle a besoin quand même ad tt-nɛawen, et puis nxedem ayen umi nezmer, nefk ayen umi nezmer. Oui, oui. Juste comme les supporters que les grands clubs, am Barcelone, il y a beaucoup, Manchester, quand même. Il y a beaucoup de clubs qui font akkagi. Oui. La diaspora, wid yellan à l'étranger, les immigrants, tout ça, ttɛawanen leur club, leur équipe. Absolument. Alors, mais zemren ad xedmen akka, surtout, c'est une solution parmi les autres solutions, kkaḍ tikti, kkaḍ ayen ttwaliɣ. À part ça, s-iniɣ zdat kan, il faut, aql-i nxeddem lxedma lɛali, il faut, ilaq ar zdat, ilaq ar zdat. Qqaren-ak s teqbaylit, win yettun ur t-id-yufi lexrif. Akka. Oui, oui, d awal lɛali. Akka, tamam. Alors, ad s-iniɣ bon courage, et puis il faut pas donner d'importance à ayen heddren ailleurs. L'essentiel, il faut travailler, travailler, travailler. Akka, Dda Muḥend, tanemmirt. Merci. Yiwen lehna. Aya, merci. Un grand bonjour pour la JSK, pour les supporters de la JSK, akked Leqbayel merra. Tanemmirt. Merci. Merci beaucoup, Takfarinas. Voilà, merci. Alors, aql-aɣ d Fouad di Lyon, lɛeslama-k a Fouad. Oui, allô, azul a Dda Muḥend, azul à tous les téléspectateurs, à tous les supporters de la JSK. Azul aussi à Chérif Mellal. Voilà, donc je voulais juste poser une petite question. Oui. Yani, je voulais savoir, yani, pourquoi la JSK, il y a toujours un petit souci au niveau de la stabilité. Oui. Parce que quand on regarde bien le Jean Bougette, zik-nni, yani, c'est la stabilité qui a fait que, à tous les niveaux, hein, donc du staff technique, des dirigeants, qui a fait que la JSK domine le national ainsi que l'Afrique. Oui, oui. Voilà, donc je voulais savoir, Seguina, pourquoi cette politique, elle est plus suivie en fait, par rapport à la JSK. Donc j'aimerais bien que par la suite, qu'il y ait plus de stabilité au niveau des dirigeants, au niveau du staff, au niveau des joueurs, et pour qu'on puisse, yani, construire quelque chose qui va durer dans le temps. Voilà. Absolument. Donc ça, c'est juste ma question que je voulais poser donc à Chérif Mellal. Eh ben, bonsoir à tout le monde. Merci, au revoir. Merci beaucoup, Fouad. Merci beaucoup, merci. Merci, صحيح. Au revoir. Donc, azul a Naṣer, lɛeslama-k. Allah yesselmek a Dda Muḥ, msa lxir akk imsefliden-nni i d-isellen. Donc, a Naṣer, ass-akini, normalement, ata Crif Mellal yid-neɣ, ma tebɣiḍ ad as-d-tefkeḍ asteqsi i tebɣiḍ, bac ad k-id-iǧaweb ɣef wayen i tettwaliḍ. Voilà. Ad d-iniɣ msa lxir i Crif Mellal ma yella yid-neɣ, ad s-iniɣ juste la question ad poser, yani asmi ɛla kulli ḥal i d-iruḥ la JSK, ipromet-aɣ-d belli ad yexdem le centre de commercial ara ixedmen ɣef la JSK. Ad yettɛawan au moins le maximum, yani, i tedrimt. Oui. Deuxième des choses, plus les boutiques-nni n la JSK, dinna, ad telli, i Alger, Oran, Tizi Ouzou, Bgayet, i Paris, i Paris diɣen, network. Alors, ur tent-nwala ara, ṣafi aseggas d nnefs. Oui. C'est bon, lḥaǧa lɛali, yeɛni. Oui. Et d'ici 3 ans. Acu ara, bon, yeɛni techniquement, technique, zemreɣ ara ad d-fkeɣ xilla tamuɣli-inu, nekkini leḥḥuɣ match par match, yeɛni am champion n Lezzayer. D aya kan ad d-iniɣ, bɣiɣ kan ad d-yessefhem ɣef centre, bon, les petits stades-nni, neẓra llan iɛekkiren. Oui, oui. Mais le centre commercial, monsieur Cherif, il peut faire un effort ad t-yebnu. Yeɛni, s tedrimt-nni i d-ipromi la JSK, en même temps ad ixedder sya u sya ciṭuḥ diɣen, au moins le centre commercial-nni ad d-isekcem, ya lukan 25% neɣ 15% i d-isekcem i la JSK, déjà pas mal. Absolument. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d aya kan ara d-iniɣ. Tanemmirt. Merci beaucoup, a Naṣer. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Aya, beslama a Naṣer. Tanemmirt. Merci beaucoup. Azul, lɛeslama, anwa d-isawalen? D Ḥamid si Montréal, ça fait un bon moment que ssawaleɣ ara. Oui. Donc, je suis un peu dégoûté de ce qui se passe un petit peu les derniers temps. Donc, l'occasion s'est présentée. Oui. Imi Mass Mellal ad yili tameddit-agi. Oui. Donc, d acu ara bɣiɣ ad d-iniɣ, Mass Mellal, ayen i yexdem yelha. Oui. Umeɛna, lukan d lebɣi nekkini, ad yuɣal à son point de départ. Oui. C'est comme si il a un peu créé l'année, il a créé un peu de pression par rapport à l'équipe, les objectifs, i d-yewwi lukan tagi. Oui. Lukan d lebɣi, ad yuɣal à son point de départ, ad ikemmel le projet-ines, ad yeqqim le projet-ines. Oui. Donc, ilaq ara, mačči ilaq ara, yelha, meɛna ur nesɛi ara la mentalité d'un joueur algérien. Oui. Yewɛer, yewɛer bac ad tefkeḍ annect-agi des objectifs. Lǧameɛ twaliḍ, un joueur JSK yettwaxelleṣ, je ne sais acḥal. Il n'est pas, par exemple, les sommes-agi faramineuses de les équipes nniḍen. Donc, netta il a la tête à ça, le joueur algérien, il est comme ça. Oui, oui. Donc, yewɛer, yewɛer ad yaweḍ en une année, akkagi, yebɣa akkagi. Oui, oui. Akked ayen iɛeddan, ṭṭfeɣ une décision ɣef Dumas, j'étais contre Migros, mais à sa sortie, vraiment, je suis très content quand il l'a mis dehors. Parce que Crif Mellal i s-ixemmisen, ilaq ara ad k-d-yini akk imeslayen-nni di winat. Kulci d lekdeb. Yusa-d ɣef tɛebbuṭ-is, d annect-agi i t-id-yewwin ar Lezzayer. Et c'est grâce à Crif Mellal s'il se fait un nom actuellement en Algérie. Donc, je suis vraiment, ayen i d-nniɣ akk avant, ndemmeɣ deg-s. Finalement, lɛibad weɛrit aseggas-agi. D acu nekkini ma kan bac ur ṭwileɣ ara, ma question, i Mass Mellal, ad ikemmel kan di lxedma-ines, ad ibeddel, ad ikkes la pression i l'équipe, s les objectifs. Déjà, yewweḍ à les quarts de finale, wala la Champions League, c'est un acquis d ameqqran. Le championnat, i d-yusan, merḥba yes. C'est une jeune équipe, l'essentiel, ur ttṣubbu ara, c'est le plus important. Wagi d ma question, i Mass Mellal. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Ḥamid. Merci a Ḥamid. Ok, ṣaḥit. Kan tameddit, ncallah, kan taswiɛt ad nsawel, bac, à la prochaine. Merci beaucoup. Ṣaḥa. Azul, anwi i d-yessawalen? Lɛeslama. Azul fell-ak, azul fell-awen. Amek i tettiliḍ a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwi i d-yessawalen? D Ḥamid waqila. Ǧamal, Ǧamal di Paris. Ǧamal di Paris, lɛeslama-k a Ǧamal. Asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad testeqsiḍ fell-as Crif Mellal? Acu ara s-iniɣ, Crif Mellal, s-iniɣ, voilà, ɣef l'équipe, ça veut dire, amek, dimi, acu n ssebba i f-ittserreḥ, acu n yinat i f-ittserreḥ i Ben Ɛelǧiya. Alors Ben Ɛelǧiya d ajewwar, nwala t-ittak-d, il est bien, ur t-ittaf ara anda nniḍen, surtout yella yufa-t-id, ur t-ittaf ara anda nniḍen. Akked Bunxencuc, surtout, akked Sečči, yeẓra belli ad ilɛeb la Coupe d'Afrique, voilà, ad ilɛeb la Coupe d'Afrique, ilaq-as aṭas les atouts. Voilà, laqen-as aṭas les atouts, ur walaɣ ara amek ara iḍegger les joueurs am wigi, alors, au départ i yad ad ten-irumplasi. Ɣef akken nettwali. Bon, mkul yiwen d ayen yettwali, nekkni akken nettwali ballon, au départ i yad ad ten-irumplasi, vraiment. Oui, oui. Il regarde la qualité. Alors, rnu, une autre question, ad d-yettader la formation, la formation les jeunes, d ayen ar zdat et tout, nwala les jeunes-agi, yefka yiwen mi Berkini, yefka-yas ciṭuḥ la chance, yesbeggen-itt-id. Ayen ur tettak ara i wiyaḍ, Lɛurfi, akked igad, puisque la base, ad yexdem, ad iformi les joueurs. En plus, ma iformi-t, ilaq ad qqimen pour servir les clubs. Voilà. Akka ad d-tuɣal JSK, akka ttwaliɣ ad d-tuɣal akken tella. Mačči ḥna d nformat nsen. Ça fait, on reste former-vendre, former-vendre. Et le club après, amek? Bṣeḥ. D aya kan, Yasin. Tanemmirt-ik, a Ǧamal. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, ɛla xir. Ɛla slama. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥend, Farida di Larebɛa n At Yiraten. Lɛeslama-m a Farida, amek i tettilim, ça va dinna i Larebɛa? Ça va, alḥemdulillah. Yewweḍ-d wedfel neɣ mazal? Mazal, mazal. Larebɛa d tamurt n Crif Mellal. D acu i tebɣiḍ ad testeqsiḍ ass-akini ɣef leqdic-is di la JSK, s yisem-is d aselway n la JSK, d acu ara s-tiniḍ? C'est pour ça ddiɣ yid-s, mmi-s n Larebɛa, mmi-s n Larebɛa yettɣal ara ar deffir. Oui, oui. Ṣḥab n Larebɛa d irgazen. Oui. Alḥemdulillah. Oui. Bac ad s-iniɣ ad iwali amek ara yexdem bac llan axaṭer aṭas n lɛibad i yebɣan ad ɛiwnen JSK. Oui. Ad yexdem amek ara t-ɛiwnen. C'est-à-dire, amek ara d-fken idrimen, des dons, neɣ ayen. Ad xedmen, oui, ilaq ad yexdem, ad déclarer, normal. Ad d-yefk ttawil. Oui, oui. Ad d-yefk ttawil. Oui, oui. Ayagi kan i bɣiɣ ad s-iniɣ, d aya. Eh ben, tanemmirt-im. Bon courage i Crif Mellal, aṭas ṣṣeḥḥa ɣef wayen ixeddem, ur yettḥessis ara i wiyaḍ, ad ixeddem ccɣel-is d aya. Tanemmirt-im, merci beaucoup. Ṣaḥḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, aya, bqa ɛla xir, slama. Azul, anwi i d-yessawalen, lɛeslama-k? Azul, d Ɛmer, l'FFS Silil, ad d-yessawalen. Lɛeslama-k a Ɛmer. I Mass Mellal, azul fell-ak, nefreḥ aṭas, aṭas s yis-k, ayen txeddmeḍ keččini d terbaɛt-ik, soit les dirigeants, soit le staff technique, neɣ staff médical, surtout Dda Lmulud Ɛibud. Ad k-iniɣ, ur sell ara i yir awal, mais kemmel deg ubrid-agi-inek i d-tnejreḍ, d abrid ay srebḥen la JSK, u lɛamma la Kabylie, u kul l'Algérie. Nekkni, lxir, ccer, tusiḍ-d keččini d tafat n la Kabylie, d tafat n l'Algérie. Ad k-ibarek Rebbi, Si Crif Mellal. Il faut pas se décourager, il faut pas entendre les perturbateurs. Nekkni aql-aneɣ dagi di Lille, ma nebɣa ad d-taseḍ ad k-nwali, au moins on va faire un comité de supporters de la JSK, en même temps on va faire une caisse pour la JSK. Kul aggur ad njmeɛ ayen nezmer, ad t-nefk i la JSK, akkagi, mačči ala weḥd-k, Si Crif Mellal, aql-aneɣ yid-k. Absolument. Yella usteqsi ara testeqsiḍ, neɣ? Justement, bɣiɣ ad s-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Urgaz-agi, Si Crif, qqaren Ben Crifa, Muqar, irkelli, il faut les ignorer, c'est pas des vrais supporters de la JSK. Les vrais supporters de la JSK, ils encouragent. Ad walaɣ, est-ce que ad d-tawiḍ kra les joueurs, waḥed sin neɣ tlata, d'un grand calibre, Si Crif, parce que neẓra mačči ala weḥd-k, ula nekkni s les supporters ad k-nɛawen, a Si Crif. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Ɛmer. Quand est-ce on verra sa lumière? Très bien. Pour le nouveau stade de la JSK, quand est-ce on verra sa lumière? Inchallah, ad nwali. Mais la 13e année, tura ur neẓri ara melmi. Tura ma kra, ad nejmeɛ iṣurdiyen, ad t-nkemmel nekkni s le peuple, s ccɛeb, Lezzayer, Leqbayel. On est là. Oui, oui. Ad nɛawen a sidi. Awal lɛali. Ma yella d ablokaj ad tblokin, tagi ur tt-nqebbel ara. Madabik a Si Crif Mellal, ad tfehmeḍ taluft-agi-nni. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥa Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir a Ɛmer, ṣaḥa, merci beaucoup. Ṣaḥa, beslama, beslama. Azul, anwa i d-issawalen, lɛeslama? Ɛeslama Dda Muḥend Saɛid, Naṣer si Larebɛa Tiraten. Naṣer i Larebɛa, lɛeslama-k, xyar nnas, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, lḥemdullah. Lḥemdullah. D acu i tebɣiḍ ad d-testeqsiḍ Mass Crif Mellal? Wallah, c'est une question pour Mass Crif Mellal, bah, c'est concernant le, concernant les stades professionnels. Maintenant, est-ce qu'ils ont l'intention de préparer des stades professionnels, je veux dire, mačči win akken ad iferrej le match. Oui, oui. Puisque après, nruḥ ar les familles kecment ɣer les stades, winna, je pense, yella ciṭuḥ lexṣaṣ concernant les stades. Les stades, ilaq ad sɛun une formation, ilaq d wagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Voilà, des professionnels, est-ce que xedmen un contrat avec une boîte, neɣ lḥaǧa, oui, oui, xedmen au niveau de la JSK, nitni xedmen la formation, neɣ comment ça se passe? L'essentiel, le problème, c'est les stades. Ah, absolument. Oui, oui. La JSK, llan un peu partout, mais ils sont pas des professionnels. Absolument. Oui. D acu nniḍen? Yella d acu nniḍen i tebɣiḍ ad d-testeqsiḍ? À part ça, ayen nniḍen technique, tactique, winna, je sais pas, les résultats, nettwali les matchs gagné, ayen nniḍen, non, c'est rien tagi. Concernant la tagi, bonne chance. Oui, oui. Bonne chance de projet, pour la direction complète. Oui, oui. Eh ben, tanemmirt-ik a Naṣer. Merci mi d-tessawleḍ. Courage. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Slama. Azul, anwi i d-issawalen? D Ɛebdennur waqila. Ɛeslama-k. Ɛeslama Dda Muḥend, Ɛebdennur seg Paris. Nekk bɣiɣ ad steqsiɣ Crif Mellal ɣef la question financière-agi. Nekk yessewhem-iyi mi d-yenna ussan-agi dans un plateau TV, wala ma cfiɣ anwa deg-sen, yenna-d les joueurs ur xellṣen ara, sɛan 3 mois de dette. Oui, oui. Nekkini, par rapport à wayen i ttwaliɣ akka s berra, llan xilla les sponsors, i tiwala Rebbi ur sɛan ara les dettes. Iwaci mi les dettes-agi? Acu yella retard-agi i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Voilà. Ouais, affaire retard-agi de paiement. Paiement, oui, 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 oui. C'est ma seule question. Ad s-neɛṭik ṣṣeḥḥa ma trépondez. Tanemmirt-ik, Ɛebdennur. Merci beaucoup. Ṣaḥit. Voilà. J'espère, voilà, ad k-id-iǧaweb, y a pas de problème. Tanemmirt. J'espère. Ṣaḥit a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, Ɛebdennur. Kan Rebbi. Ṣaḥit. Ṣaḥit a keččini. Merci. Azul, azul, Mass Crif Mellal, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, ɛeslama-k. Azul akk, ɛeslama-k. Ixedem ad yaskan d amalal. Lɛeslama-k. Mass Crif Mellal, nniɣ-ak aṭas n yisteqsiyen i d-yettilin sya u sya. Ur ẓriɣ kan le problème, ma tzemreḍ ad d-tesleḍ, umbeɛd i les enregistrements i d-newwi, ssawlen-d, aṭas i d-yessawlen zgelli. Donc, nenregistré-ten-id, nenna-yas balak ad sen-id-tesleḍ, wa ad tjawbeḍ akken tzemreḍ ɣef wayen d-nnan. D acu kan tamezwarut, ini-aɣ-id, est-ce que teddiḍ ar Belɛebbas neɣ xaṭi? Si, aql-i dagi, justement, je profite de, aql-i dagi di Wehran, teɛreḍ-iyi-d l'association Numidia. Oui. Nexdem dinna, nemlal akked imferǧen n la JSK, anda ṣṣbeḥ wigad yetxellqen, wigad yettnadin ɣef les nouvelles, nefka-yasen les nouvelles, nbeddel imeslayen yid-sen. Nutni ferḥen, nekkini ferḥeɣ mi d-ufiɣ aṭas imferǧen n la JSK dagi di Wehran, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Tura akka cwiya nekmel Belɛebbas, l'équipe akken i twalam, tezga-yak-id par avion, par avion, tewweḍ di lweqt, dans de très bonnes conditions. Inchallah, azekka ad tekker ad nṭiɣ, inchallah, azekka ad nuɣal s rrbeḥ, s rrbeḥ syin si Belɛebbas. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. D acu kan, tura nniɣ-as ma tebɣiḍ ad k-id-sɛeddiɣ des sonores, ur ẓriɣ ma sen-id-tesleḍ mliḥ, ma tzemreḍ ad d-tjawbeḍ fell-asen. Mali ma tzemreḍ ad tposeḍ les questions, nekkini ad k-d-répondiɣ ɣef les questions, xir ma twalaḍ des questions. D'accord. Ma tmarkeḍ les questions, nekkini je suis prêt ad répondiɣ à toutes Ih, d ṣṣeḥ, mačči d yiwen ad s-iǧawbeḍ. Donc, maɛlic, lxedma a Muḥend, ad t-id-nǧaweb kra, azekka daɣen ad d-nernu kra, ama yakk ayen yebɣan, nous sommes aptes à répondre à toutes les questions, en tout cas, la JSK d lḥeqq-is, ad iẓer d acu i yettmeḍran daxel, ad iẓer ṣṣeḥ, mačči la diffamation. Je suis prêt à répondre à toutes les questions, même ma llant aṭas, ur d tazwilt, ad nesɛa akkin yid-k, ad trépondre à les questions. Ah bah, très bien. C'est formidable. Ula d nekkini, je suis prêt à tout moment, ma tebɣiḍ ad nexdem un horaire précis, chaque journée, ad d-awiɣ ttawil-inu, neɣ ma tebɣiḍ ad d-truḥeḍ ɣur-i ar daki studio-inu, anda, ma tebɣiḍ melmi tebɣiḍ, ad nexdem un horaire tameddit, un rendez-vous avec les supporters, ad ten-id-txebbreḍ ar wanda ssawḍent temsal, chaque fois ad d-tawiḍ fell-as. Nekki, ça me gêne pas, je suis disponible. Voilà. Donc, tura ma tebɣiḍ ad k-id-steqsiɣ, llan wid i d-yessawlen sya u sya, yiwen usteqsi, aṭas uya i d-yettuɣal dima, qqaren-iyi-t-id, wikini d yiwen, Takfarinas di Lkanada, yenna-d nebɣa ad nẓer i lweqt ara texdem ttawilat ilaqen, au plan financier, bac akken la JSK, am les équipes nniḍen, le Real, Barcelone, et cetera, yellan di ddunit, ad texdem des moyens financiers anda les supporters n la JSK zemren ad ɛiwnen la JSK ar les comptes-ines dagini ɣur-neɣ, mebla ḥaca ma nruḥ ar tmurt, ma nɛiwen-neɣ. Yenna-yak avec le système des dons, on peut aider la JSK. Est-ce que tfekkrem i wayakini, i lweqt ara txedmem? Ass-agi nexdem-it justement, atan yewjed-d, akken nexdem, nelli une association di Fransa, nsemma-yas Les Amis de la JSK, anda d-yewjed lkunt-ines ussan-agi, ma ruḥeɣ ussan-agi, zeɛma, les matchs akken i yeṭṭfen, ad nexdem une conférence de presse, justement, anda d-nessefhem yakk les supporters n la JSK i yellan di lɣerba, win i yebɣan ad d-iɛawnen, s wawal aẓidan, neɣ s tedrimt, neɣ s wayen i s-yehwan. Ma nexdem même dinna lqahwa, ma lqahwa, anda ad ruḥen les supporters n la JSK, yebɣan ad ẓren les nouvelles n la JSK, ttwalin dinna les matchs ensemble. Oui. Justement, l'association dayen tewjed, ussan-agi i tt-id-nanonsi, isem-is, le nom-ines, c'est Les Amis de la JSK. Inchallah, oui, ad nexdem conférence de presse, ad nefk l'email, ad nefk Twitter, oui, ad nefk les supporters de la JSK, ad nefk le numéro de téléphone, ma bɣan ad contacter la personne, ad nefk plus d'informations, plus d'informations. Nerna-t-id sewjed-it. Ula i Lkanada, surtout i Lkanada, aṭas i ɣ-id-issawalen i Lkanada, aṭas i ḥemmlen la JSK i Lkanada, waki d-xebbreɣ kan belli tella une équipe, qqaren-as waqila Jeunesse Sportive de Kabylie i Lkanada. Ẓriɣ ma tesliḍ yes-s neɣ xaṭi. D yiwen i ɣ-tt-id-yennan, bon, on l'a pas vérifié, mais yenna-d tella une équipe, qqaren, semman-as Jeunesse Sportive de Kabylie, JSK, i Lkanada. Kini, gma Dda Muḥend, tura llan aṭas i d-ɛerḍen, l'équipe-agi mois de janvier, inchallah, ad waliɣ amek, parce que même di New York, ɛerḍen-iyi-d di la fête-agi n yennayer, le 2 janvier, ad waliɣ amek ad ruḥeɣ Canada, ad waliɣ amek programme, ad iliɣ di Canada, ad waliɣ amek ad nemlil akk imferǧen n terbaɛt n la JSK. Daɣen, il y a un projet entre un bienfaiteur i yebɣan ad d-iɛreḍ tarbaɛt n la JSK deg unebdu bac ad texdem dinna le stage. Qqim-aɣ ad nemmeslay, nettheggay. Inchallah, ma nruḥ ar mois de janvier-agi, ad naweḍ ad tt-nefru officiellement, ad nawi la JSK ar Canada, ad texdem le stage dinna, ad tt-nesseqreb toujours à les supporters-ines anda ma llan, parce que la JSK, les supporters-ines llan un peu partout dans le monde. La JSK, c'est un symbole, c'est l'emblème national. Je pense que il est au-delà, il est présent dans le monde un peu partout. Oui, absolument. Yella diɣenni yiwen supporter neɣ imferrej neɣ amsebɣi n la JSK, d Fuad, yenna-d nekkini ay iceɣben, c'est la stabilité à tous les niveaux de la JSK, c'est-à-dire la stabilité des joueurs, l'équipe, la stabilité, l'équipe administrative d wayen tt-itabaɛen, akk technique, yenna-yak nebɣa ad tili une stabilité bac akken, axaṭer c'est à cause de ça i yella le succès zik n la JSK. Est-ce que tfekkreḍ i wayakini? Acku a gma, nfekker-it mliḥ mliḥ, tura le problème i yellan, mačči d tirugza-nni n zik n teqbayli i yellan tura, twalaḍ ad d-tawiḍ un joueur, ad t-tessermiḍ, ad t-tessenyiḍ 3 snin, mbeɛd ad k-yexdem le chantage, mbeɛd akka. On est à 18 mois à la tête du club. Oui. Neẓra, nefhem ayɣer zik le jeune Boujet, ayɣer il a dominé le football national, neẓra annect-agi la stabilité administrative, stabilité technique, tout ça. Inchallah, ad nelḥu, ad naf akk lɛibad i ilaqen, ay yedduklen, bac akken ay yebɣu relever le défi. Xana 18 mois, twaliḍ lɛibad ttbeddilen, lɛibad ttmanipulin, les joueurs daɣen kif kif, llan les clubs qui influencent sur les joueurs par rapport au salaire, tout ça. On essaie, parce que ad nini wagad n zik, wagad n tura, lqum n zik, lqum n tura ibeddel, et qui tḥewwes bac ad tebɣu ɣer tafat. Inchallah, inchallah, bientôt, ad tili stabilité à tous les niveaux, bac akken, inchallah, ad nuɣal, ad nawi les titres, ad nawi les titres de la JSK, bac ad public lɛani, aṭas i d-ilulen l'année 2000, l'année kaynat, ur cfin ara, ur d-ɛfen ara tettawi la JSK les titres d ṣṣeḥ, qqaren kan zik, JSK tewwi les titres, ulac. Inchallah, bientôt, inchallah, ad nɛawen, ad nuɣal, ad nawi les titres, ṣbaḥ le grand public, la JSK. Absolument. Muqel kan, Mass Crif Mellal, hiya, akken teẓriḍ, yiwen ma iḥemmel kra, iḥemmel rriḥa-s, rriḥa n la JSK pour un supporter, d la tenue, d kac ḥaǧa akka icudden la JSK. Ɣef waya, tella niqal une promesse bac ad ttwafetḥen des centres, un centre commercial, plus yeɛni les boutiques n la JSK, ladɣa di Bgayet, di Tubiret, di Fransa. Est-ce que le projet-agi mazal ileḥḥu kra neɣ mazal ur terram ara lwelha mliḥ ɣur-s? Tura, di tazwara, la boutique tamezwarut, ad nebda-yas les travaux, le centre, le mall, tewjed la maquette, l'esquisse-ines, yewjed les plans-ines, acu n ssana-agi. Donc, acu yeǧǧan, a gma, acu yeǧǧan belli ur tesneɛt ara, parce que wagad-agi yellan tura saboté, tout ça, ur ǧǧin ara ad nexdem ad nesneɛt. Normalement, ulac, cwiya tura, ad ilint les boutiques, ad nebdu tura tamezwarut, ssana-agi, di Tizi Uzzu, non, pas les problèmes, voilà, début de saison, nebda la saison, bdan-aɣ-d lmacakil, bdan-aɣ-d attaquin si berra, attaquin le projet-agi, attaquin akk nekni yasser, d ayen ay yeǧǧan nxemmem sin iberdan, i kan nkemmel, ad nkemmel, neɣ on va se retirer, ad d-yas yiwen, ayen akk, puis mbeɛd ndécide la continuité parce que aql-aneɣ nusa-d, ad nerr la JSK tamsanit, les projets-agi ad ilin, ad ilin les boutiques-agi, ad ilin à l'échelle nationale, ayen yeɛnan international, ad nsigni d Adidas. Aṭas i yefhmen ara pourquoi on a signé avec Adidas, parce que Adidas, la convention qu'on a signée, Adidas ad tezzenz les maillots yakk la JSK à travers le monde. Ça veut dire, win yellan di Canada, yella di Canada, un maillot original la JSK. Win yellan di Marikan, il y a accès. Win yellan di l'Australie, il y a accès. C'est-à-dire même par internet, ça veut dire, après, l'équipement Adidas, il est partout dans le monde, même la JSK, mais c'est pas seulement la JSK, n'importe dans le monde. Je préfère, je te dis que c'est un hommage, c'est un, inchallah, de présenter. Mais dans quelques matchs difficiles, on va présenter la maquette, le mall, le nouveau mall, Aileen, di Tizi Ouzou. Pour la première boutique, les travaux. Inchallah, d'ici fin de l'année, ad tili tewjed, ad nexdem dinna, des dédicaces, anda ad ilin dinna, par exemple, dinna les joueurs, ad ttilin chaque jour, ad ttilin dinna les joueurs pour signer les tenues la journée, les tenues la JSK, neɣ win yebɣan, les supporters, win i d-demandin ajoueur yebɣa ad t-iẓer, nexdem dinna une rencontre avec les joueurs et tout ça. Absolument. Ini-d kan, gar isteqsiyen, aṭas n yisteqsiyen, mačči d yiwen, mačči sin, ur ẓriɣ ara, win i ɣ-id-isteqsan ɣef les stadiers professionnels. Est-ce que le projet-agi-ni mazal-it, xaṭer waqila tewwiḍ-d awal fell-as, win i ɣ-id-issawlen ɣef wayagi-ni, yenna-d bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella la JSK, elle tient toujours au projet des stadiers professionnels, c'est-à-dire mačči n'importe qui d stadier, ilaq ad yili vraiment formé pour ça. Justement, acu-t-agi, Amine, là, nella sani iɛeddan di la CAF, même dans le projet la CAF, il s'est engagé le club, bac akken ad nceggeɛ les gens ar dinna pour former les stadiers professionnels. C'est la première dynamique de la formation, et puis ad nceggeɛ les personnes, ad ɣ-d-ixedmen la formation dinna, ad xedmen la formation dinna, on va former dans le dinna, on va préparer justement les stadiers pour le nouveau stade. Absolument. Ini-yi-d kan, il y a une question récurrente, c'est-à-dire tettuɣal-d aṭas, d ayen yeɛnan la communication n la JSK, nnan-ak aṭas n wid i k-yennan nḥemmel Crif Mellal, nebɣa le projet-ines, meɛna ikeččem i le jeu ineɣmasen, bon, akka am nekkini, ɛla kulli ḥal, ikeččem deg winnat, llan wid i s-ixeddmen les pièges, netta iɣelli deg-sen, umbeɛd ttekkarent-d les polémiques, nek mačči axir amer ad yeǧǧ la communication i Ɛibud, parce que wulfent ihedder s leɛqel, c'est-à-dire mačči keččini theddreḍ, il te reproche, yeɛni il vous reproche, ayen theddreḍ s wul-ik, tiswiɛin ad tɛeggḍeḍ, tiswiɛin ad tuqmeḍ, yenna-ak u keččini, en tant que président, ad teqqimeḍ pour les questions stratégiques, pour les questions d'une grande envergure, anda ara d-thedreḍ, ad testixreḍ ladɣa les plateaux. Yenna-ak, qqaren-d les plateaux n certaines chaînes, yenna-ak llan wid ur sen-yehwa ara wayakini. Donc, wakini, c'est un côté la communication. Il y a un autre côté diɣen la communication, yenna-ak, est-ce que tfekkreḍ i ttawilat nniḍen, la communication ara tesɛu la JSK s yiman-is, ad tesɛu par exemple radio-ines, ad tesɛu la chaîne télé-ines, est-ce que tfekkreḍ ar wayakini bac ad tavansi la JSK deg domaine-agi? D acu ara d-terreḍ ɣef wayaki merra? Acu d-iɣ, twaliḍ belli asusmi nessusem, llan kra les pages des réseaux sociaux, wwin-aneɣ, détourner, nxeddem la diffamation, wwin aṭas kan de fausses informations i les supporters, bac ad ten-sxedmen mliḥ, mliḥ, tebɛen-ten. Ça veut dire, neǧǧa un vide de la communication. Je pense que llan lɛibad, ils sont d'accord, mais llan qui ad communiquer ar nekkini, llan lɛibad ɛemmi, twalin ma yella Ɛibud ad communiquer ɛemmi. Je pense que c'est bien. La semaine qui vient, on va faire une feuille de route. Comment on va communiquer avec les supporters, bref, chaque jour, l'entraîneur ilaq ad yehder, neɣ quelques joueurs ilaq ad hedren, neɣ cay ilaq ad yehder, bac akken ur nettaǧǧa ara le vide, le vide n wagad-agi ttmanipulin tout ça, bac akken nekkni cceɛb ad nqerreb ɣer les supporters mliḥ mliḥ, ad nessaweḍ l'information akken i ilaq lḥal. Tura ma yella kra i d-ihedren aṭas n responsable, kan aṭas i d-iqqaren ilaq ad nmeslay, ilaq ad répondre. C'est dommage, je suis obligé d'y aller, expliquer aux gens. Aṭas i dramatiser liḥala. Oui. Yella yiwen yettqabal, yiwen yettqabal, yiwen yettqabal, kini aytmaten. Ma rebḥeɣ aql-iyi sur le terrain, ma xesreɣ toujours aql-iyi sur le terrain, wa ttqableɣ, wa xedmeɣ, bac akken toujours leḥqeɣ les objectifs. Absolument. Ayen i yeǧǧan, c'est pas que je tombe dans les pièges. Au contraire, kini qqareɣ dayen, je suis spontané, je dis des vérités. Mbeɛd ad twalim avec le temps, twalim les analyses n yimdanen. Mbeɛd wa yeɛǧeb wa, wa yeɛǧeb wa. Absolument. Je peux pas plaire à tout le monde, la ɣaleb. D lɛebd kan amecṭuḥ, d lɛebd kan, d lɛebd amecṭuḥ. Oui. Inchallah, on va, au fur et à mesure, nleḥḥu, ixeddem, on va les corriger. Ala win ixeddmen, ixeddem les erreurs. Absolument. Inchallah, ad nili à la hauteur du grand club-agi. Ayen yeɛnan nadi-d le webmaster, web TV, la radio, tout ça, acḥal d prochainement. D acu yeǧǧan ay atmaten ur ten-nerra ara en place, belli atmaten les attaques, à gauche, à droite, tout ça. Oui. Voilà, belli llan kra la catégorie de supporters, umnen la diffamation, umnen lekdeb, ǧǧan ṣṣeḥ, d ayen yeǧǧan nejbed cwiya iman-nneɣ, ad nwali akken nnak, ad tebded iman-ik ad twaliḍ, maca tɛawdeḍ ad tnekdeḍ. D ayen ad nxeddem tura, inchallah. Inchallah, oui, tura avec le match, ad nesɛu une réunion, anda ad nqeɛɛed aṭas n leḥwayeǧ, anda on va communiquer aṭas, justement, di les réseaux, neɣ di les sites la JSK, neɣ ad nwali amek nexdem bac ad nessiweḍ le message toujours iṣeḥḥan i les supporters. Absolument. Balak une question nniḍen ɣef le staff technique, Salim di la Suisse i ɣ-d-issawel, yenna-d, bɣa ad nẓer ma yella le staff technique, il va être maintenu même si les objectifs useggas-agi ur wwiḍen ara. Est-ce que tɛewwleḍ, yeɛni, ad teǧǧeḍ le staff technique-agi qui est très fourni quand même, c'est des professionnels, c'est des Français, est-ce que tɛewwleḍ ad ten-teǧǧeḍ xas ur wwiḍen ara l'objectif, les objectifs i d-tenniḍ i useggas-agi, au moins un titre pour la JSK aseggas-agi? Tura kina smi tewweḍ le staff technique-agi, on n'a pas fait des objectifs, nesɛa staff technique digne d'une équipe nationale, structuré, kul, akken d-yenna yiwen yiwen, ma twaliḍ, comme DTN, ma twaliḍ les entraîneurs en chef, ma twaliḍ OCA, tesɛa un suivi, un préparateur physique avec un adjoint, pour le former adjoint, ma twaliḍ Samir Djouder, l'analyste vidéo, ma twaliḍ Kamal Marak, coordinateur, ma twaliḍ Omar Hamad, entraîneur des gardiens, ma twaliḍ Karim, c'est un adjoint, je pense que ça digne d'une équipe nationale, inchallah, avec les résultats, avec la stabilité de les résultats. Avec, pourquoi pas, de les résultats, parce que نخدم sur le terrain, نخدم communiquer, ilaq tura le public-agi ifehmen, ilaq le public-agi ad yamen s lxedma, ad yamen belli la stabilité, afus deg ufus, on va arriver, inchallah, on va remonter la pente. Inchallah, tura le bilan toujours, nxeddem di la fin de saison. Inchallah, ad tebɛen lxedma, ad tebɛen les bons résultats bac le public-agi daɣen yettayes ara. Absolument. Balak, cette question kan akka rapide, thedreḍ-d yiwen lweqt belli la JSK pouvait, pour, yeɛni, mobiliser autour d'elle, u daɣen tezmer même ad tessekcem ttawilat akka n udrim, ad texdem, par exemple, ad torganiser des galas u bɣan lɣaci leḥwayeǧ akini, amek le projet akini, il est maintenu, est-ce que tfekkareḍ-as, neɣ à cause des problèmes à gauche à droite, akini, il est relégué? Est-ce que mazal-it deg uqerruy-ik akka ad d-tilin akka des galas, ama daki, ama di Fransa, ama d anda nniḍen? Oui, merci de ce que merci de, merci de, nexxan nebda, on a pas fait de route, nebda lɣaci, ad ixdem vidéo, atan nexla diɣen Takfarinas, nexla diɣen Islam, nexla diɣen aṭas n yismawen, ɛan 50000, atan bac akkenni akka, atan bac akkenni akka. Ouais, ouais. Voilà, il y a des attaques. On va communiquer justement avec le nouveau stratégie, il y a des spectacles, des spectacles, soit de l'international, soit de national, parce qu'il a quand même utilisé tous les moyens qu'il a fait pour ramasser, pour, c'est pas un club professionnel, la FADF, bac akken ad ifinansi le club-ines, parce que la Absolument. Ini-d kan une dernière, neɣ une avant-dernière question, balak ɣef yiwen d aneggaru i ɣ-d-issawel, aṭas n les questions ɛla kulli ḥal i yellan, umbeɛd ad sen-ṭelbeɣ ssmaḥ, wid i mahat i zegleɣ ur d-sɛeddayeɣ ara les questions-nsen, ad d-nuɣal akken d-nniɣ ar ɣur-sent ar zdat ma yebɣa Rebbi. Yiwen d akini di Tizi Wezzu, yenna-d, sliɣ-as i Crif Mellal, yenna-d, wi bɣan ad d-iruḥ ɣur-neɣ, nekkni les bureaux ils sont ouverts, yenna-d ussan-agi iɛeddan rziɣ ar dinna, ufiɣ-ten ɣelqen, yenna-yak, est-ce que dɣa zemreɣ ad ruḥeɣ u ad hedreɣ yid-s, parce que sɛiɣ des questions neɣ des suggestions à lui faire, yenna-d je suis un commerçant, amek, est-ce que vous êtes prêt à recevoir n'importe quel supporter, ma yebɣa ad d-iruḥ, neɣ yiwen i s'intéresse à la JSK? Nekkini, personnellement, je reçois tout le monde, à part le temps tesɛa le match, ulac l'administration. Sinon, toujours, nous sommes ouverts. Xas tikwal iɣleq bureau, parce que ma yella nesɛa lxedma aṭas, wagi yellan daxel. Oui. Xedmen, je pense que nekkni, atan ad k-fkeɣ même numéro-inu, wagi yebɣan numéro-inu efk-as. Win yebɣan, ini-as, nekkini, je reçois tout le monde sans exception. Très bien. Sans exception. Très bien. Ini-as, d acu, sans exception. Les portes sont ouvertes, ma twalaḍ yiwen ini-as, efk-as numéro i d-yessawal, nekkini di lbiru toujours, llan wargazen, llan les dirigeants, llan dinna wargazen i ixeddmen de l'administration, llan toujours présents di lbiru. Ma yewwi-as ruḥ ad yeɣleq, balak mi ad yuɣal ad yaf toujours yili lbiru. Ma twalaḍ wagi, la personne-agi, tzemreḍ ad tcontactiḍ, efk-as numéro i d-yessawal, aql-i dagi. Même ma ruḥen ɣur-s, ruḥen ɣur-s, il n'y a aucun problème. Je suis disponible pour tout le monde. Eh ben, très bien. Nekki, c'est ma question, takini, ad fakeɣ yes, justement pour le siège de la JSK. Nekk walaɣ le siège de la JSK, mačči ḥaca nekk i t-iwalan, c'est un siège très modeste par rapport au grand nom n la JSK, u wayen texdem, la place-ines, est-ce que tfekkrem ad txedmem un beau siège pour la JSK, quitte à ce que ad txedmem une location en attendant, ad tebnum neɣ kac ḥaǧa, parce que cwiya ur iwulem ara le nom n la JSK, de mon point de vue. Est-ce que tfekkrem ar wayakini neɣ xaṭi? A gma, parce que twalaḍ le mall-agi nxeddem, parce que c'est un R plus 20. Oui. Dinna, di le mall-agi, di le centre-agi, oui, dinna, administration, la JSK, dans le nouveau stade-agi, obligé tout yewjed, l'administration tameqqrant, yewjed le nouveau stade-agi daɣen. Et justement, le nouveau stade-agi, Ayagi nxemmem, on peut pas gaspiller de l'argent, gaspiller de l'argent. C'est que la JSK, faut pas oublier, nesɛa une résidence, une résidence tameqqrant, anda nesɛa imyuraren, nesɛa, oui, nesɛa restaurant-agi dinna, tout est aménagé, tout est équipé, aql-aɣ a gma nekkni, toujours, oui, ad nxeddem, ad navancer, aql-aɣ kan à 18 mois, 18 mois di club-agi. Oui. Balak kan ihi, le stade-akini n Buxalfa, stade-akini ajdid, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tefkeḍ tamuɣli-inek ar wanda yewweḍ lxedma, ma yeqqel lxedma, neɣ yeḥbes, neɣ ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ akkani officiellement. Officiellement, les travaux sont, uɣalen les travaux, bdan lxedma, je pense entre mars, la date, mars et juillet. Par rapport aux autorités, le budget, balak mois de juillet, là, on va le recevoir. Eh ben, très bien. Eh ben, tanemmirt-ik, Mass Mellal, imi d-tjawbeḍ, u mada bina i tikkelt ar tayeḍ, akkagi ticki k-nuḥwaǧ, mada bina ad d-tjawbeḍ i wayen i steqsayen akkit imsebɣiyen n la JSK, les supporters n la JSK. Tanemmirt tameqqrant i wazal i ɣ-txedmeḍ. Ncallah ad tesɛuḍ azal kter s yis-neɣ, u tanemmirt-ik. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt akk i wigad akk i ɣ-d-yeslan. Ma yella win ur nqenneɛ ara, nuɣal ad t-nqenneɛ, ma yella win yebɣan la question, ad Tanemmirt-ik. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Mellal. Merci beaucoup. Voilà. Teslam-d i Crif Mellal en direct di Wehran, teɛreḍ-it-id tidukli Numidya, yiwet tidukli taqdimt i iqeddcen s waṭas di Wehran. Donc, teɛreḍ-it-id, surfet-aɣ kan le son, parce que la connexion diri-tt, akken tella la connexion diri-tt, pour éviter aynat les coupures, siwel, ɛiwel, siwel, yessawel-d directement s la ligne-ines, ligne téléphonique. Donc, voilà. Donc, teslam-d i Crif Mellal, j'espère, surfet-iyi ma llan kra les questions, parce que j'ai pris des notes dagini, niqal nwiɣ ad d-sɛeddiɣ wid i enregistriɣ uqbel, les questions-nsen, ad sen-iniɣ surfet-iyi, dayen, yenna-d il vaut mieux poser kan les questions akkagi, ad jawbeɣ. J'ai pris note ɛla kulli ḥal, même wid i d-yessawlen uqbel, ama d Naṣer, ama d Meḥmud, ama d wid akk i d-yessawlen, j'ai pris note d acu llant peut-être leḥwayeǧ i zegleɣ, ur ẓriɣ ara, balak il y a certaines questions d tiqdimin, yeɛni lḥaqiqa, comme kra ileɛɛaben yettaxren i la JSK, acuɣef, et cetera. Yecba-d Rebbi, ils sont dépassés par le temps, même nekkini, tella, peut-être ttuɣ ur steqsaɣ ara ɣef la formation des jeunes, effectivement, tagini d tamsalt yesɛan azal-is. Donc, ayen nniḍen, poser akk les questions, ayen, les objectifs, peut-être yella wayen zegleɣ, wayen d-yenna Meḥmud di Lkanada, Smaɛil, ayen d-yenna les questions, les points de vente, wellah ma ẓriɣ ma nniɣ-tt-id neɣ xaṭi, tettuɣ ula d nekkini. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, voilà, on a essayé la connexion cwiya ass-akini. Donc, alḥemdullah, on a essayé de répondre aux questions akken nessaweḍ. Voilà, ma d ṣṣut twalam-d amek ṭṭfeɣ aynat akkagi, bac ad neṭṭef l'essentiel. L'essentiel, c'est que le message parvienne. Nekkni, nous ne sommes pas un grand média, nous ne sommes pas une chaîne de télévision avec les moyens nets. D nekki d aneɣmas, d nekki d technicien, d nekki d kullec dagini. Surfet-iyi ma yella deg wayen ideg neǧǧa mačči d astehzi. Ur nestehza ara, d tuǧǧin i neǧǧa, balak on n'a pas fait attention, on s'est préparé à la va-vite akkagi. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tanemmirt i Crif Mellal i d-yekkan yid-neɣ, tanemmirt-nwen i kunwi i d-yekkan yid-neɣ, acḥal tṣebrem-aɣ i les problèmes de connexion, ṣṣut, et cetera. Mais l'essentiel, nexdem ayen nezmer, newwi-awen-id, j'espère, Mass Crif Mellal iǧaweb-d, yefka-awen-id, iqenneɛ-iken, yefka-awen-id l'essentiel, les informations i tettrajum. Donc, tura, timsal nniḍen, ajewwer, neɣ sin, neɣ aynat, winna, c'est des questions, mazal ad d-nettuɣal, nniɣ-awen, walaɣ le chat en direct akini. Ad kkseɣ akk les questions pertinentes, ad ɛiwdeɣ ad tent-waliɣ, umbeɛd ad nɛiwed ad nesteqsi Mass Crif Mellal i tikkelt nniḍen ɣef wayakini, ladɣa imi d-yenna il est prêt à collaborer yid-neɣ, ad d-iɛiwen akkagi s uǧaweb kul ma yella kac ḥaǧa. Nekkni, on est disponible, nenna-t-id, ça fait longtemps i t-id-nenna, nenna-d, nekkni, on est prêt à collaborer avec la JSK pour informer le public-ines s tin leɛqel, s wawal ẓiden, ad nessiweḍ ula d tiqerḥanin, nezmer ad sent-nekkes lqerḥ-nni, ad tent-désactiver de telle façon ad d-binent ḥlawent les questions, u ad d-tili la réponse fell-asent. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura ayen akken s-yenna winna, yenna-yas ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, aql-aɣ nexdem ayen nezmer, newwi-t-id, Tanemmirt i tikkelt nniḍen i Crif Mellal, tanemmirt i wid i d-issawlen, llan wid i enregistré ur ten-id-sɛeddaɣ ara, twalam acuɣef, les circonstances, ttiniɣ surfet-iyi. Ma d wiyaḍ diɣen i d-iposin les questions, ma zegleɣ kra n yiwet, neɣ ayennat, mačči d astehzi, zegleɣ-tt balak ur rriɣ ara ddehn-iw, d waki kan ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ḥadret ad tettum, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ contre Belɛebbas azekka, wa ad tessefreḥ, wa ad ikemmel, ad tkemmel amecwar-is, wa d wid ixeddmen ad awḍen lmerɣub-nsen, wa ad ferḥen, ama d les joueurs, ama d les dirigeants, ama d les supporters, d waki kan i ara wen-id-iniɣ, s waya i s ara fakkeɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.